Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Undizi TV ngukwali nibene ase enchunda yende imeyomoroberio bwensa kia ase buna botambe ni gotoko batogo sanga nabageni baito babatumanyia amange anemono igoro yayagendrate imense ichwa Kenya na boigo chinse chitonchukana ine buna liri tukolia Jumatatu bose etichi rimo ni gotore negesia kanene ase ugosanga no mogeni korwa ase sense ya Amerika umuchie o Dallas, Texas asara bega gusangana intu ase oboime anenemono igoro yetaro yomurai bwense ya Kenya Dr. William Ruto asense ya Amerika asabete gakonyora alibaga liabene ase gusanga boigo nomurai bwense ya Amerika Joe Biden ase boigetaro ya ye umurai bwense Dr. William Ruto kiagendrate asense ya Amerika na betega kumera na naba Kenya au ase indenege sekane imambi ya bono usanga nere Elvis Omboto kurase kampuni ya Epco Consulting oyorenge egati yabageni bose aba Kenya erombe yaba Kenya bali babete bawikira na ase egati yebikaro ime yense area ya Amerika akero balenge gusanga bene nomurai bwense Dr. William Ruto asara gusanga na into ase oboime na kietaro yomurai bwense Dr. William Ruto yarenge nabo na kiabetege guitaberanwa naba Kenya balenge ansenseria ya Amerika chingaki kietaro yomurai bwense Dr. William Ruto kuri nabo konda usanga na into wetera sumtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTube Ndizi TV News wetera sumtanda ito www.ndizitv.net na boyo trasi namba ya samia 0791928834 sangani ntu asenchera bene karengeli kiao na boyo amaboli yao anemono igoro yetaro yomurai bwense Dr. William Ruto mwabere moko igwa amange mwabere moko iguchinkuma echindi stari echekene chyobolimo kulende mambia bono ntubwato mugeni Elvis Omboto abagato teneni ngakitaro yomurai bwense Dr. William Ruto yarenge asenseria ya Amerika. Mr. Elvis Omboto, bwairire buya korwa sense meyo na boyo bwakire buya asense ya Kenya. Bwairire buya, Job, thank you so much. Mbiyamano sana so nkaribisha nainde ase ogocha ase ke kareke gakia ama tangazo bose ase morning news directly live from Dallas, Texas. Igo unawa kwana igo to abakenya bagaiga se umuchiyo Dallas na state chinyinge chiga ga American to alete omo komanene sana sabari banyo alete baga kogenda kumukaribisha umurai to President Ruto ase okogeni wa ayetu kwa kipekee ase inda tebenga okunoko geni gwa kwalinge okonene mono aende kwa gerire Kenya ya role kanile kobwa ense ingie sana ense smart kabisa kulingana na television ase wiki ya edute all over ense ngima Kenya ya renge ase spotlight gose ase map so nje nanyo aleteri bagana injuri okogenda ko mukaribisha umurai na boy kukwana igoro ya technology gose okubwatira na ama se business egera ko konya abantu baito igabu Kenya igo yalinge okomonene mugambi na aigete to igete mapema kabisa Atlanta to kumuganyaro tukanyora abantu tukaumira na naba Kenya abandi ku state au bajete kumukaribisha then toka agaika Marakoba we tuara chinga kichingi ya mono asinge njuyo kumageni uko na konyara kumukaribisha before ataragenda Washington as a state visit lakini job ndege dekora kwani ngende kamoina
Timanyetinga no manyetinga state visit wase ogo karibisho koiga umugambio Kenya etu no manyetinga bagambi mbalenga Africa bairo uko aligeni weka roko abarai na bangi kigima kurende sekreto kuba tukuligeria historia na butokoranga bunando chikurwa asensi ya Kenya kerona arikonya korobo tukibua ime arochenga umwaka 2003 na etwaro chomurai bwense ya Kenya mwa Kibaki abeta goikirana asensi ya America igo yairige kigetambe kurwa asensi ya Kenya na boigo chinse chiria chinde ense ya Ghana ntwaroche umurai bwense yo ase miaka 15 nomo 16 years ago nali abetega gwikirana gabo kurende kurumaiga chintunda igo yarairire miaka emengake ase igo gwikira bono nigo turabota gotebanga taibara ibange baberekera na kurwa sorgongo rwa Africa na boigo especially ase ego karibishoka okorunga state visit yani ase African kima abara ibabere ko karibishwa ase ogo karibishoka bilokoiga igo bare less than 5 yani inse abatano kwa ugo karibishwa seke wango eke igo na community nga Kenya na Kenya no musanyo manene muno wa America na ko represent ingechomo gambio ito Kenya Dr. William Ruto represented inse ito igo yaringe igo yato inaro chinche manyenga gato imugereti Google because of the way I present, the way I order the Kenya, Nekorikana, Nancy Avant Abangaini, Nancy Avant Basomete, Nancy Avant Vechogete, no Yeti Kereneti, Asamangana Mange, when I'm sitting the Chonsi, Lakini Yara Ganete, Ngoga Devinga, Kenya, Bangan, and America, and the Valkyrie Kurugega, the Ovarigo, the Bago get the sun, no one. My mwana neo le miaka 10 vere twaligereti some of the highlights amo gale konte vinga ngega bono president ya Kenya gachi gatumana chego take off America magai go tena ngomudia gachi is a special state visit, a special yani invitation gosogo chikwa kwa bene egere acheko go represent ndali Kenya yoka but Africa in general kwa ujumla tutaraba tokwenda atambe kegima rancho kenganaro gototengera ase engaki enchangani nabo aso bwenge okwemanya uchasumuriria Ondizi TV ase nchira yowe ake ora kwaniranga nonya aiga Kenya nkangai maito mugusinaga nikumanyanga nkanse mukieye na boiga ngasito nkeroka mucho okrokunga amasege village Ichuni sublocation is Ichuni sublocation umoga kama tataga grupu Caleb Omboto numungina Yagosira Priscilla Kemundo Omboto igo na boba nyegere tibia kabisanga ngende rekomenda masomo jo konya abantu baminto na inde kiwono wedrase Epco Consulting ebya serebya business company ane grupo Epco igonyero geta serie taria mama singenjo gabwate okoganyo kanene bo konya abantu ase community igonganyero ka PKO Minute Priscilla Kemundo Omboto na E for Elvis Epco Consulting igorende twa gendere buna bono iga buna to kwana to gendere to somya banta bangi gore ya technology egera banyala go ligichiga sitari Kenya yo kapetino na sichinze chinde banyora masoma yaka amasoma technology egera nyale kubakonya ekiagera no ende mugambi Ruto buna kitega iga kwane tenga aba Kenya bangi bono igo bagende to soma igoro ya digital technology yogo nyora konyara ko korachiga si online no nye some of the government systems chinyinge chikoreki chibe online egera bantu banyara ko kotwara easy services gosiji service race kutumia technology
Igorende yeah na abana ba minto mbwata bano brothers and sisters 39 igo ndege go kwanza into mama iga really quick so mwana minto kwa Evelyn Omboto Stella Omboto Mugambi Omboto Nyamusi Judith Omboto Justin Omboto Christine Omboto Dennis Omboto Diana Omboto Wari Omboto and Nyaboke Omboto yona bangetole so we were actually 10 of us. Yeah. Okay. Senchira ya bene umurigerio ndizi TV bera kumanya ase obwenge emya America kwa menyire emya kerenga na inde nabo okomentioninga inkikwara somerete kero kwarwete Kenya utaraika sense America elindo abo goko moyo nabo commission school ya ye primary gwa chiete secondary abo goko moyo umurigerio ndizi TV otengerete TV ndizi mambia bano. Iyo somete Nyamawa ngachinga soma Nyamawa Boys High School first of all primary Yamasege Primary School ngegende Nyamawa Boys atuwe chikabura ngairane day school ngegende Mubambe Secondary School kiamo kama in fact ndugu yane kuruku Samuel Nyanchoga nero ngakanelete so that because my dad nero na mwakanelete krani ngego soma nchaka ngakanela ngakora form 4 then ngaita ngende University ya Jomo Kenyatta but ngaranga Kenya nengomwa ketigango ndoyo sini nda mama somo chingumbu nga succeeded ngachaga asi University ya South Texas in Houston nga transfer kuronga ja University ya Texas igaiga Arlington and ngakora masters. I was studying master's degree in business administration nga switch into technology IT information technology specifically data engineering data science evina vingo somya bantu ndabonga na kubakonya ko ligichiga CS technology. Yes. Okay, kwa bero tumanya asobo ime naende ni maitenga umulelia ondizi TV ure okumanya asenchira yabene naende bono nigotora to baswase kirenga kiri tukulia lero asobo ime ekero murai wense Dr. William Ruto beta baswa asenseria ya America totebyango naki enseri abantu babete bagukwana turachakira sensemelia yabasongo nto maitenga amatuka ali akale nto abwatenga obochaigo cha South Africa ensemo yabasongo barabunga kibara reactetiri tangani. Kwanza ndege nda tebena nyina se meeting una domere tena abasongo bande n'abantu abandu balengese ege songo mugambyo oitaho kwana President Ruto nege songo geko iweka ege songo gekenu kemono kita takire translation yendeons egolende Kenya ndemanye keletinga nense amebwata abantu basomete abantu ba kwana ege songo geko iweka na igona ba akwane tebya kabisa a represent Kenya via sana in communication or in evidengera lyo unareko ko kwana yo I think abasongo bali babugetenga Africa maybe te bwati bantu bangaine nabo bakumetisa kiyera ebo banyore tenga kwe abantu abanabo ba sikire sana pakakawe this kind of invitation and they lived up to it. I mean, I think President Nanya let go deliver. Yani Nanya let go ikramia. Eke wango keria kyobogenyo boigachigetwe according as amaoniane. Yeah. Ere bujakigima asenge njugate bangwa bedo ikirana asensemeria ya Atlanta mukaba mukoba negati yaba Kenya bose abantu kurwa sorogongo rwa Africa ababwatania sebyasara mukaba mugosanga no muraye bwense tumanyango ekero kwa beto ikirana asensemeri ngaki atmosphere yoke yararenge asensemeri ekero mumuganyeta ikirane kurato ango kurato chorere bichanga kiarenge gaki. Job ganda tebenge kero muganye to muganyo monene kabisa igakenga igaliarenge the atmosphere kero mundo ago gete there's a sense of excitement omo ko monene na bakenga nganoko oko ko batalira na indege tukiagera tamuno ase oboganyo bukobo monene mburane sengenjo abagambi ase Africa engima abagambi nse abatano banyalira kwa wo karibishwe kabiroko
igo bono nabo twagogete sana ase abakenya ntu abanyene bari barege ng'aki umugambi to oirwe invitation yanene kabisa tigango torole ng'anke ntu kiara nyare gokonya ensi yaitu ya Kenya inyare gokonya abantu baminto barororo Africa ere buyake gima akubwatekana netaro y'umurai bwense asenseria ya Amerika egatie bintu kwa beto koranga Kenya abeteke kwenyorera kwetera asetare limbire byebi ebintu ebingenda nyare goteba se communication ase okubwatira ne ebyasara yonda atebe gentekerane number 1 is nda bitebega number 1 egentekerane ogo strengthen the diplomatic ties immediately ngakubwatira yani gokonyo bwa America busani bwa America na Kenya ase miaka 60 yaetre igo umugambi ruto nanyare teko wekeranike wango kosego komento busani oku ase ngenjo yogo tabanga tigango tubwatira for example asoko toma basigari ko chia sense ya Haiti right na babole tugunga ngyo gotomera abasigari ase abachikurwana nse siko neje ne mechando keregaiga ase nse ya Kenya this wali liga na bole tuguna president wa America na era kabole Joe Biden president Joe Biden na gatabanga wa America ya Russia kunya kabanga ni tutore grase into to kubeka boots on the ground ko sin to ko ende grase wono to ka gata betenga go tu ali kuri yomo sani se chin se chirichira atake okoraki gotubuate rani gotubuate si tanyare go konya abantu ba ensi ya Haiti nomanye denga Haiti gerange kabisa nensi ya America wana bo balikubolinga inki Kenya ko chikurwera Kenya echiko konya abantu Haiti na America kere suko nyuma ya Haiti so igata betenga na mtoto ke tutenya ko manga into kiraxe to ko ngende into ba America ngako go tanga norro igona butuata ke to musani ore willing go to buate sinera tebena ki tiga na into to ki initiative moto buate si Kenya ega koreki umugambio Kenya gatebanga ntore tayari igorende osokoligira linga Kenya to nense enkongo ngi amane sengencho no nyine chinse chindi chabere au kuna wono osokonyora maybe job onyore some of this chinse au se aba sigari ba Kenya kusaba ami ba Kenya ba chira kore to murembe chinse au na de bamanyekane tenga bamanye bare very disciplined bamanyeta ko kore gasi abo so America gatabe gombi yarende tiga to kore to wate si Kenya lakini Kenya nere yani yatanga ina mutu ase ogo chiko konya bantu ba Haiti so I think it's a good nigga take here singing cho tadi barabu umaite sometimes nogo okolio monto murai ako atanga ne egera bwate sikukuruga wono nyonde tayorenge willing na Kenya kerwa I think is ya gede Kenya rorekane egonyo kororekana ngane se ewate influence ase nsengima ere wiya kegima asengencho aye ni golengeti amangana alia ya teknolojia na ndi nigo ayuna no ndochinga oswa merete na boygo inere mirimo ogokora asense meria ya teknolojia nchira kie ye Kenya beteke konyora ogokonya kabusogosirwa na boygo no ena asense mire konika basawe konyora emirimo nchira kie kampuni kichora argo convention go secha beti we sokia na gotebanga njijiko bwatira na Kenya anemono asogosira ba Kenya ki teknolojia no konyora emirimo ineri swadiri yamono li actually dia ko ngirase point yani akabere ase erengo sega ngene ni omugambi go taraga igalege kubwatira na se uchumi na technology as well ase technology collaboration go so kubwatira na ase technology igomba igerane to kwana mono igore ya
economic agreements, say okubuatara nasi kiuchumi, amana go boost investments in green energy, which means una solar energy, say also energy kurwa somogaso, say na health manufacturing, technology say chinyagitari, technology say communication, as M-Pesa, M-Pesa de Kenya, one of the leading countries. Go transfer to go trance, you got the technology you is very copied in each country chinging so you need to take a moment to Kenya to never what the technology. I love na development ya finance when I wanna being able to have financial collaborations in technology na go build na Kenya. In fact, through this partnership, Kenya have go promised a deal $1 billion in international U.S. international development finance. Go Konya say the financial systems, so to speak. Like in the industry technology, abana bali bakasoma igoro ya computer science, for example, na amangana technology na cyber security. Cyber security mineti okorenda na kindakeweka okorenda internet maybe bank from hacking na vindu vinevyo ndo mbakwane tamono igoro yo kubwatira na ase outsourcing mineti na company cha America chirike aba Kenya bali basomete chikasi chibanyale gokora kurwabu na ndubina rina gatebina epko yo kende netwa konyira abantange bane kunyora chikasi gabu na ndo yo mobo ga okorega kur Nairobi lakini ya okorega siga ya America igo ibono to sa commenta igo konya go increases technology na buto konyora ngaba Kenya bali basomete technology na baro na bago konyeka Kokorajigasi, tari Kenya, tari America yo karaki no in German, no in Europe, Australian agency chinde. Yes. Okay, yuna mange abete gakwene kigwa chinga kichiria chietaro yumurai wense Dr. William Ruto kerabete ukirana asenseria ya America. Bono tumanya kuirana asense ya America. Nima tinga America nero ya chire mutwe kotobua. Kurende nabarabu kenengera nyolenga babete bakonyora kurwa se Kenya. Kabisa kiageroro chebuna bono America mbura eba tenga nere the leader of the free world nero mugambi wensengi mataribu igobona say security, for example, which is one of the security again go say overend una bono Kenya ne bakaine na some of the abantu na Al-Shabaab na abantu na abu igo Kenya ne takira nere kore erenga nere bwate over in Jobia as a region area go say chin same cha Africa igobono military na bono ko so oko bwatra na aba ami ba America usaba sigari ba America na ba Kenya as o create a security which is tali Kenya yok but in Africa nations chire neighboring go say security and sengima a partnership in ero yoko make sure aba Kenya aba sigari ba Kenya mbobwate training hali ya juu kubwate kana na partnership na aba sigari kusaba ami ba America so kubwate na koreta global security and also will be go konya regional threats na stability una bono Al-Shabaab we make sure ngamba basako karaki mbaba sako tuara any effects because any terrorist organizations Kenya enyale ko ba nere tayari ko cope basako counter any of those insurgents. Yeah.
Kurinde ekero etaro yomure wense yagenrete doto koranga ime yomochoria ekero mwatumukumurana nere naruchinga Kenya mbabete bagwesoke kigima bakuburio amaburio amange kurinde umusubate yomonare obeire gago trend ase mitandao bosakoroka na ase mitandao bete kuliri bolio koro mure wense tenga can you repeat in Kiswahili tumanya kungakiale ngengane Swati odia di swali ndiralinge kuboli koro ya technology koro ya okubwatara no technology nga ki Kenya na ki again reto kokora as innovation kubwata go konya business iri titageta kokora innovation go se na innovation go seno ko timadibana na kinda kerokeke usi kidogo okolige bintu ebigeni ase mitandao president namuirene tia kama tevinga ga yanto buate a lot of into buate support ye business ye kabire chiri chigenda ko correct innovations chokoreta yani koreta nga chinchire chinye chokokora evento for example onye ne electricity buna bona system chikonya kora sirega innovation that's kunyoranga new ways of generating electricity chira konya abantu abangi bino bono solar say green energy rito kwana it more cleaner so the government never the initiatives never the funding of course yani yogo konya say never the amabaga yogo support business yakabiricho they go create that innovation type of businesses. Na inde gento kelikuwa bolinga ngento ki America rendera benefit kuru ase Kenya. Part of that ya kwane tungo wordless global challenges together President Ruto na kwane tegore ya the climate, for example global warming. Ndroje bunda chi weather chia sarikire ama furiko roje bunda bono Kenya beta manene pole sana kwa wale wenye walihusika na mafuriko Kenya na Tanzania na Burundi ne chinse chinde lakini usa kuligero linga inki go sege kogera mafuriko ya rikira sikiagero nonyega iga Texas, Oklahoma, Beyonce na yani chinse chiga Brazil, Russia, China, Africa ya nagen reto ko sana na eta ka ensengima. Bono job bosa kuligeringa the reason why Africa ya gen reto mono na singenjo we are not taking care of our planet. Ndora korabyo na korenda a planet for example nyoko kuna chomo toyomo yo ya kabere ngoto go kuna choyomo simekerenga osimekebere na inde maybe okwaga chabuna bona angena ro cheigoro ase amachara etaru sichinyombororo ebinte bingerende byagedere singenjo ya population abantu babera bange resources chabere chinke bono climate no pollution for example like in Kenya mbrete tegetia masakara plastic I think right is it to abeke ban enja yara bire miaka meke so even to bine kunya go konya bono go create environments na to arale bagali go tara ucho sense ya Rwanda inkarara buna omocho Kigali go se Rwanda enkima ige bwato bosavi bole wa hali ya juu kerana ite ko Rwanda ngaje go cha Kenya ngaro Nairobi ya very clean so plastic ye chiga mo cha band they are helping go konya se pollution ekiagera buna bono so kuligerali chi plastic chiri chikoru Rwanda on siga ekero chia tumekire ekere mbrego twa ama cha ritari ko kora kitali ko nywera buchinse kiagere plastic igego kave ground so kwanyora macha yuabeira mafuriko irika weneta go so guchia marabaime kwanyora vera mafuriko so it's kanyora bono dumping ire asirete ya plastic nyinge mbre yikagotwa terigo chira go chinse igako gande abuse echiko go create amafuriko so global warming evine bigendrete na indensa go kwera senga asa technology yake egero koline ndege squeezy
Second, to get a turbulence. A cara or and dagame, Okanyagari, Uncle Coravo, Conemono, as a Belgo, or Gavitongo, Virevin and the Mono, Vitonga, we get a via Badakavisa. So sometimes, on your quarter news, say last week, Singapore Airlines, Avanto, Montoya, Manaquete, the Sing Angel, your turbulence, you go Sokanyagali, walk on an equandag. So, even they want to get over science, Wakoli get a ringer. Inki go sige ko kosi binte viga bono turbulence yere igoro. The one you work on your rank 50% of this are due to global climate change, global warming. Nevin to nevi go gera one of the atmosphere go change here. One on your to water na go konya the planet here. Ito une President Ruto ata veto to gendre to kuwater na samangana a global climate change as well. Yeah. Tuteta singane yo nkwape to wisaneka ninjira umurai wense Dr. William Ruto keralenga sinsiri America na beta okwanira igoro yenjira Kenya agendate kuligia kurwania ogonchire kwelire wose climate change na boygo sense mera beta otebanga agakwanira igoro kubwatira na ase ogonchire kweli nkwape to wisaneka nekirenga kilia bwate wose agenda abwate anemono elia yokurwandira bintu bitonchokana ine wose o conserve environment na boygo asense melia yogotanga ogonchire kwelire Inao gatiwe sana lakini this walindirelia bole tukune chi TV stations chinyinge sana talia baba mbale kubolinga bale kuboli umugambi oyo bwense etoga iga America nga inki gako era bono na limwansire ko koligera li Africa ikiagera usa koligera limono China nere ko endeta kwagaja chipara Africa nere gendeta ko konya go kore vinte vingo nevio inki gako era bono America gocha chinse e bono lakini nina bata tenga America antuanya taringa antu balengo no tole we have been there lakini intuing enjo ta korangelinga to support ye egera mochko mbachko chinse chinchi ko twara e paden mune chilon muna bono chiri chinyinge ase chinse China ya konyiro muna bono mugambi Ruto na kwane teigoro ya a financial system ya global ever fair because chiloni chiko ya kuchinsi muna Kenya for example egera bagu chiakana back interest egera maragata to kane gatano wa chinse chinde chile developed bono na bale sisite sago tebanga inki totago tuale da a global financial or say a financial system ere fair egera tuchia so much as a level playing field. So for example Naki Kialgo advocating America kere one of the largest contributors to World Bank for example right na wako chibestinga kabisa World Bank inki etago bekrama chike ko anye chinse na Kenya ne chinse chinde nchiko akana interest chire gor monomono na nyene na madeni ya China America so watch for example tawenga tikato ko anye maybe go assist wa akana this loan as interest here in semoto akane instead go say if na boro chenga na bego konya igondo chenga umugambi o Kenya ngenche yalgo kwana ningi amono asengenje yoko konya madeni kiagera madeni anara chande chinse chinyinga mono cha una Africa okay to tikaliti asingane ngakiora biko semia abantu anene mono kiagero gonchiri kwelire kwa biro ko ba okwaletro boko immense ya Kenya nkiwene teka ko ruilinde to kwene kinga to beto kulinda environment na wewe bintu bitonchukana ine mono egente kenene nda tebenga I think korwase kyomugambia to tebetia se meeting ya twalengenere se Atlantic raumere taba Kenya ga to tebetinga ganga ya yenene number 1 ga tebetinga egente kenene ke muchande to mono go se ke muchande tena sabantu bali batali kwaka chikura abantu atabetenga tabu atibo komuna abantu bagwaka chikora nande mba mwakira lakini bali batali gwaka na bwabwate
a problem na barabu na inche na bongo agreeing aki intubono asingen aso kubwatra na nonyeni ga America nere elengo se obligation ya kero mwananchi connection achikura wakire whether you agree go somo gambio go se to agree tino yicha lakini ogendo wakechikura kiagera onye to agete chikura liho lirende to base go complaining aki ngakirende nse aselekire gaiga because to agete kura onye ndiri wa agete na bogote bangana lakini nje na agete rende njaba buna na kagere so I think MBS na so onye go tageta go make change go ikokoreki go ikogendo akechikura. Number 2 Amazon buna bona Amazon President Nelson Mandela gata betena ki Amazon na ki gente kenene kabisa to bwata kinya kranya go koreki go change ense bona roje job tiangu boliga onye to manyitinga masakara ya plastic imbo bekia wata as environment would you care why yani would you care about it onye to manyiti kwerende effect a negative effect or impact yente kabate then you won't take care of it lakini kero manyitinga this is what happens to plastic to cause pollution noroja mafuriko ayonsi wono obasemi mbolinga ki na intu tikatuwegere to nyale ko endere go komenta go soma they last mobenga ne classroom oro manyete abogo so no nyego abogo so online we so mi binto nya kumanyanga na ki enseko genda igo I think again to kende na debe no kunya komenta masomo na kunya ko no nyene kero kwa nyole sino mondo buno bono umanyete gento ke to tamanyiti na ye moengo go to tegere rolenga gento kina injenda nyale ko bango kareki ingo nyoro basemya korwase omonto yo umanyete go sengento gete kyagere tari to ensto manyete kiregento abande mbali bamanyeta abande bamanyeta ye kero to manyire ko tegererana na bego ego konya ko create the change go create the change that we eritotageta korora Mwanchumuriria Ondizi TV ni otoendete gusanga nere Mr. Elvis Omboto kurwa senseri America umuchie o Dallas asi abere gusanga na intwe amange anemono igoro yetaro yomurewense Dr. William Ruto ime yense yaito ya Kenya asa endeto to tebya buna yale ngina boy go obuya abwetaro yomurewense gocha asense ya Kenya na into aba Kenya boy go continent yaba Africa n'abantu manyire ase omukia na boy go abantu to wadi chinguru boy go ensema America abero tumanyinga ngakira abege konyora ogosiro kubwaterana nogo ikirana gwense kumura igwense Dr. William Ruto asenseri America setota banga obosani borobya nobosani bolia mokoba mogokonya na tari obosani uli umuntu baka konywa erebeke kolendo obosani bolia oyo omone akobeka okoboko no yonde nerebo igo obaga koirania okoboko nabwo obosani obyake gima se kolendo randa go butubwatia wetera asenchirelia yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTuber Ndizi TV News wetera somtanda ito www.ndizitv.net sogotonyora chinsa emirongo ebere nainye amatuko atano nabere ye wiki bwe kontora gotiga isiko ase wetera ase inamba ya ito ya SMS 0792192834 aboigo okoba gokurua ekerengereri kiao emambia yabono obego tumanyinga ngayeiga oendrete gotobwatia ase emambia yabono tiangona rango mbarabere gosoimi moroberi wensa kimambia bono ndochinga aha jaka mura from asenseria ya Saudi Arabia tebanga nandete kobwatia emambia yabono ndoche boigo Hezbon nyamete boigo nandete kobwatia muroberi bwensa kia emambia yabono egatia bange benatubwate simambia yabono kenda usangana into kerengeli kiao amaboli yao nabora bego utwara nganemo
usenganende oganeti kumanya ase mambia ya bono nabo igo gototebia ekerengereri kiao igoro yecharo yomuraibwense Dr. William Ruto asenseria ya America. Twire na sensemo yao Mr. Elvis kwa biro tebanga omuraibwense Dr. William Ruto akabagotara asenseria ya America akabagako aliganirwa asenchera ya bene bosasumuno bwekinyamuriro nga state of the art visit ekarabata koegwa amaharigania yu kolende nabo kwa biro ukwanera igoro ya China konyento endretebo igo nobusani na China yabire gatokonya gukuria chipara chinyinge tika super highway no nyaga igagusi epara nere kurwa migoli gochikisi egendete kwaga chindo chinga kisi ase ntunde ndangani ndo sonyore flyover egentaba menyibe county ya kisi bandrete babale nobote kigima kumanyanga ngaki korunda se pare koro kuyaiga to igo China nendete otokonya no eni ndutu abeto korasa maiseito kulinda America nere abere gocha ngakibono bwamate bwa Kenya burachikuba nensi ya China kerumura ibwense abeto koro kubwatirana nensi ya America asokora kwao ini riswaligia sana ini igonyero chinga nisakonyerengera ligandanye bekumuna ekera aba saya babere batagete umuswati oyom imagine thing gosengo make sense but the way I see it Kenya bono igagere muna no muswati bwenyangi for example muswati omuya otakire nabasaya babere kero yo mako nyagatenga tigankolega no yonda gateba tigankolega I think kero koligeria ase mangane kabira yungo bono asu muswati for example goigacho lenga noro lingo jago no lingo jago konyo mono ase aba babere bono lende digere ase ko chora wa NC Kenya koranga na America ko ganda nero ko in China but lakini lenda samaoni ane ndo chenga na eta na nje pare chingaranga China ya ko nyire Kenya ase chi super highway chigen reta no bono no nyene kero to kora ligerali ngora oro kyo sina bana bible ga America na ba oro kuna Kenya again reta mete ba ko nge yung Kenya because you mete sometimes abana ga ba ko unga Africa ne chin taka nchi buati chipara chingia sometimes ya bantongora bolinga buati chipara ndo ne lakini renda bono ase osokoligeria ase social media na bokoranga bono bomanyibwa bero bonene kyagira na bona ba Kenya Kenya bamanyekanirenga na buba bagotoka online the most as tutayo zino nyene Africa bamanyekane tomono kabisa nga Kenya bagosere na bago online bago shamblia sana for example I think some time back they say ngantongere go CNN ya kwaneta Kenya bago kiwa mba tomete message chinyinga kabisa online mpaka CNN ya correct ya apologize so ase ndobne kumno bono nchendo chinga na bego benefit Kenya ase gotuara America na China na kiera benefit igera benefit ya singe jubuna bono ngolengi ekero China koranga America ya bere ange mono na Kenya ase chilon mno bono chiri tata wasine cho construction bune cho bono tata wenga America bona Kenya ngo cholere gusine chilon chi America ko gusine chi Kenya bono rochonye Kenya ge America ge koruga se interest yerense kuwa China yemineti naki igoto bago chora America lakini rende China ge koronere singe njabone ine competition yomanyete yabed na baro na batanga tigato kole kitiga maybe to reduce the interest go say to cut off go say some of these loans go to reduce interest rate as say go compete na America igondo chinga the winner is going to be Kenya Kenya nere go say ko winia say as a part of this because even one G agreement G president ya sign it ko rugaiga ngo chechego konya NC ya Kenya anena mono
ere buya kegima kwa bero kurwa mo bwekano oromu ya kegima anmono igoro yomusubati nabo igwabo muraba bere askolende nzori no kwasemelia nga ntubuna ensi ya Kenya ntobeto gukina kurwa sekerengo ekemo goika ase ekerengo kende engana nere yabereye koleta liberera linene ase ensi ya Kenya igoro yendege elia omurai bwense Dr. William Ruto abete gotumika wika senseria ya Amerika tebanga nigabeta konyora ndege yikurwa senseria ya Dubai ase kerengo gechibesa chia Kenya chi milioni 200 kolinda abakenya kumubuli na kigotumika chibesa chichonsi kogenda asensi Amerika ase kolinda omurai bwense Dr. William Ruto abera koiraneria na kwegerera tebanga onye ndina yo gutumika ndege buna Kenya Airways nigoligo yale gocha kobali eligoro kigima asikolinda bunaye kwabeire gotumika chi ndege anene mono ase ogotara ose ase taro yao ni chisabali chiao tumanyi yango kero kurigeria ase nchire yao ase nchire ya bene ndege yomurai bwense Dr. William Ruto abete gotumika nigo yalenge eyeligo liligoro kobwa nchire ya kawaida bose ngakiora gokorwa ensemo yao igorengane Enche ndoje igona nalengera tegaligelinga amaswali ya yonsi nalenga online aba Kenya bange mbare mbachandegete sana ko tanga chibese chine chinyinge sana sendege lakini bono nje kiwanda atigero mugambya kerolero bwe komanyene because buna bono nyogo gachikiro roro chinga ento keliora chikonyora maybe nge saine kubwa amatumizi yaliobwata for example ngochore komiti goseno musani o manene mono bono goko line matatu nabera konyori maybe goko rina uba na be uba era go ikibwango gose onyore nga naye mbuyo guchikorolekana go ikororo to chayu mono igo bono rinde nchengoro nge kikira bese ase umugambi omanyenero bwe komanyete ngenkia arochekera be benefit yoko gera gotumie igora lakini rente ngote ngo njama oni anendo chenga igona calculate tibu yakaranga the cost benefit is enough gosenga a benefit yago chikonyora nebwete amatumizi aywa betoro inara mauniane ndatewe aserinde gotema kubeka asenchira yabene byokubeka mu Kenya asenchira yabene tumanyango esabali korwa asense ya Kenya goika America chibesirenga chire chibese wono mnase asomontoyom ekubwate kananga bono ase ticket mbrando bwate chile biwango au onye ni economy the cheapest na bakonyora ticket ye 1500 montoyomo gose chile buivere na 500 montoyomo onye business class you are more comfortable na bakonyora chile bunonye chile buisano uchi mpaka chile bukomi guchiabu lakini onye gore first class yo bwate mpaka seketando korara bo wakana no enechiri combination sana usichiri emerongo evere lakini rende bono kubwate kananga abantu balinga baline tendege yoroche osako calculate na weko bayigoro mono onye go tegete first class for example era bayigoro mono lakini onye maybe first class no monto yomo okonye ver na bandu baline economy na weko baraisi lakini I think for this particular the trip timanyitina kiba calculated tibagaja nechbese cho I think the cost of renting but I can saying aki asing enjoy the type of approach okwalika ni okwalinga kwegoromono ego asama oni anendo chinga ego mugambi naro chinga onye tata kitutumia Kenya Airways onye adding more expensive kubwe you want never Kenya bara amweta according to me ekubwate kananga analysis kia kole to ekagera agachore iyo nerobwe korama elira be this wali bunata bete thinking kwate wanga na bole te gwa akarulis richibu
lichi werio unere we korali manyencherende bono abutingo nyara kuchangia lakini la tenga nende gengi amonali nete na inchengo tabanga onye ko chikira soro chenga nojiko benefits mono igo na bora rigeli mubuka kerendo gichoma nyangu choro benefits mono ko bwarende nga te banga ne nguchiko expensive too much but eventually any benefits care I think it's worth taking it. All right. Ndoche Walter Rioba Embakasi Nairobi na ndete kubatu muroberi wensa kimambia bono Simon Mumanyi Kanunda Hongera ndoche nga pamoja from St. Joseph's Amasago hiyo ni MC Sairo Victor Omondo Miyenda korwa Nairobi West chinko mocha kuika Amoerio ndoche Klaus Nyakez watching live ensakia imambia bono Jared Oyunge korunya nkororo imeyo muroberi Clive Abuga koruna Kuru City ndani ya show ndoche na abange mnate kubwati Dolphin Mora kurwa NCMO area diaspora Doha Qatar egachia abange benda kubwati muroberi gwensa kia emambia ya bono askindu mwanchumulilia Ondizi TV orabe go sanga na inchwe emambia ya bono witira somtanda ito Facebook Ndezi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndezi TV News witira somtanda ito www.ndezitv.net semambia ya bono witira senchera area ye namba ya ito ya SMS 0792192834 nenchera orago sanga nenchwe mambia yabono go itera senchereria ya WhatsApp na bobo igo okoba go sanga nenchwe mambia yabono ngasanga kusanga nere Mr. Elvis Somboto korwa enseria ya Dallas USA senchera beno kumanyinga Ndizi TV ya chirenkuma ime na isiko yorogongo ruagusi nigo bono tutanga ine ense ya ito ya Kenya na boigo arogongo ruagusi asi station chiria cheke gusi atone tokina kerengo boigo senchera bene urabe go kone kinga Ndizi ya berege gotangana na boigo okoba agogo twakira ekura asama meranio agenrete akuza awards na endrete sura gotuma SMS ya wetira sinamba ya 15601 na wakira Ndizi TV na station ya eri wanchite boigo wetira se mtandao www.kuzaawards.co.ke na bogo wakira Ndizi TV na bogo swalia wakira Ndizi TV na station inamba AM asama meranio agendrete chi station chonsi choboralia na boigo chinsemo kampuni choboereria bose communication amamerania agendrete miense icho ya Kenya stogo sabanga chitariki nemeronge tato nomo muchenyi ogatano na lia amamerania gosie kwa 31st of this month na lia amamerania yo gosie kwa sigo akera Ndizi TV station inamba yemo kitura betoko chenga na botoko batoko chenga senge nchondo chenga age kombe getanga nenye ga soirema sumuralia yo mabera konyore kombe ke Frida Kuruboni machenga kuza words boigo na Ndizi TV toko ba toko nyora amamerania igo twakire kura na boigo gotosira senchira ya Benet ngora na sore Mr. Elvis kwa biro kwanira mangi goro aliagenrete sense ya America na boigo asitaro yomurai wense imenseri ya America askolinde imense ya Kenya boigo ngana nere ndrete koleta libirera anene mono igoro ye bilienya yogochi komenta ebango tax asebinto ebinge se chigali hentro chingano ino ne costume gati ne chikomenta se omuswado yo we tax ndamanye kolengana naye enseri ya America ingane ye tax yabere geko bakuna kyagera tobe tokoranga 2023 umwaka wetanto tokoranga tax boigo njaba komento asaba Kenya balikuwa bergo sangana barobu bosaba gutomachi besa gocha Kenya bosobo atemero beri abo kampuni imense ya Kenya ingane yo komento kibango yabere geko bakuna sentere ya musentere yende kabisa na nyegure ase basani bane ase no nyine project choko nyoro bwa tenka aga buna boko nyo kero monda ga tenga taxi to nyari taxi to nyari igore nda mangana yunto nyewe te kabisa lakini ekinda nyale ko bainga tabanga taxi nchiri chimbe chinga kichonsi nchire sometimes nchire necessary na bono ga iga Texas ekero kwa godere gento for example ga iga to waka na 8.25%
timanyiti tina legally comparison ya taxes chile proposed lakini iga mnabono no nyine kero totaba sino mashahara ekero monto kubwate kana ne chive sena kyokoro chinga ni asomwaka na bo taxes yako ganda as high as 36% for the rich people and then for the poor nere like it according to income igongoranga American enjere konye structure based on income ngo konyera sitimanye tibona se akenye tinda nyerigel biyandole nga naki akoma gose ngo bwate kanero na chiwa seire ngo koro okonyora osokorosia batiga no koro chiwa chinyinge uno waka na tax chinyinge igorende asekenyo balance timanye gose naki system tinanya rigel biyandole nakiere lakini ekinda tebenga asama deni ya a China for example usama deni ya Kenya bwate chi taxi china chichira konye go koraki wa kana madeni ya go tete wone kinta manyitinga eke wango ya taxi kenga nina ki kira chiko gara ama deni ya kanu igorendo onye kere onye taxi chire igoro mono nje ndaro renga maybe yali aliko ko chipunguza kidogo egera abantu bakonyeke lakini renda according to balibago advice president nerwe ko manyene onyoro renga echo chirichi abekiru na chichira akonye buna tebetenga bono igarende erago tabanga taliga begitu mugambi egera chiko koregento kere popular gose genta banta bange gose kira mokonye na ndanyoro bugambi area kabere igara begitu bugambi egera koregento kira konye Kenya igorende bono I think ikinda tebe job ngeringa ki ntomanyeti the if ntomanyeti gose ne chiko ntomanyeti nga taxes amadeni asoko balowa dia madeni ali ya Kenya na bego konye lakini ntomanyeti nga how long taxes chiraga ndre chimanye go chako isani go koraki go akana madeni ya yonsi kiagera inchi bwate hardship go se inchi bwate abanta bange mbaumiete kuru asijire but onye chiko chiko konye eventually then maybe inegento one serikali ra lenga is it necessary go sonya bana inchi na bubara amwebo kanga taxi jonye nchiko bakonye barole bana barakore but it's Kenya is a democratic country anything aba Kenya mbabwate uamuzi na nda aba Kenya na banta bangaini kona baba calculate barole nga benefit nero onye benefit tayo I think the president has encouraged abanta bangina ki akachikura the main thing is whether you want to vote for him or somebody else akachikura kina kiata tabeti iga ase karoto merenete nande naro jinge kinegente kiamono ekiagera liko monto kunyago complain imbi okole akachikura chao obe ke obogambe buliotagete so I think that's what he said erwe komanyene igo naro che benefit yeroro onye oyo tenyero chiren na bago karago vote accordingly so that's what I think empowering abananchi. You empower them to do. Osoko ba motisha ba participate in say government decisions. That's what happens in America too. Yeah. Wikira bono nigo ense ya Kenya tubwate umurai ogatano gwense yore Dr. William Ruto the 5th. Tawete kutwara baraibande kurwa ase amatuko amaiga. Ekero kuriria obwa amache bwa Kenya ni ense ya America guchasa amatuko abosi unsi obwa Dr. William Ruto nkakioroche bora chikoba. Nchebona singe njobo tayari obwega naro chiko so oko arige ni woko igaetu imbwata matumaini manene mono asinge njo yani aso friendship na relationship go so uhusiano ya Kenya na America ndo chinga gego chakobe ingi ya mono kubwa bunere konye igo abanta banke no bago teba igo mtu aro cherende because of the way I've received na
nense yiga ito America. Ndorochinga ndu Kenyans in the diaspora, I think most of us ndorochinga ki ngochi toriko benefit. Igo tusako gendera no ne relationship we yundo nyesaria na butogo chako konye kakiagira America ya konye chinsi chinyinge. Ere buya kigima asing enchondo chinga ni gebiro biandete kominyoka kigima ntaete nkweli baga lia olio mwelio ora kwanira as obwenge nkwana itima bya bono na boigo buna botambe ni maetenga ni gora sense melia ya teknolojia na bokurwa obosemye gochia saba sai batabwa tiemeremo obego koba esegeto na boigo obosemye maete bono ni serikali ya Kenya endete kunya gotema ebekekere chiro beke wifi na boigo abire kuralinga nebeke gotema kubika simiti elia menene asechi bus station ni rigeti kubika emitandao bose wifi alinde connecting aba Kenya kwenyorera bale kwenyorera emiremo gwetera sentirelia yemitandao timatinga inkyora bokwa aboseme gochia saba Kenya anemono igoro ibitambukero bya serikali endete kubika sukukinia teknolojia na boigo se gukura na boigo gutabukia enkwana ito asemambia ya bono. Mbiamono job sana now number 1 ngake mbiamono go congratulations as Frida ko win ye trophy yundoje gabo na inde nabo manyetenga mogenda ko korega singia kabisa gabo as Ndizi TV, so congratulations and kudos egere mogenda ko twara chi trophy one chinyinge mono ikia kaberenda tebenga ase aba young people go sabanta basai bono bagendera kunya gusoma but take advantage ya internet you are obono iga diga diogo tumia maybe chinga kichinyinga se social media semna bono maybe bintu bita go chenge mono li Olympia ko participate ko sego otama wesomia because ya masoma ya bono iga na mange sana ali mna bono YouTube owesomia bintu binge sana otali last mogendenga wachire ko sene college somewhere Oji Konyakora. You can do some of this self-training. Train you always on even Devin Gonyara Kumanyanga Nonye, how to do something, how to do this, how to do this. Naboko and the YouTube, Naboko and the Google, Nabo on even Devin Gesan. Naindina Asoko to me over technology, AI, artificial intelligence. Nabo Okunya, Nabo Kenya, Ava, Saibako and the West on Mikiagara. Technology wono gira sensing igonda tebenda challenge abantu baita bakenga ki digere beyond Kenya digere beyond egero ko ligo Senegal so tageta ko cover global workforce no ko ligere linga inkinda kole Kenya ekranya le konya ngolek nyore gas beyond no nyen Kenya no ni chinse chinde na kya wono technology ebuna wakwana na weko graba andu na bono roche ai na inchenga motorega igore gusi onde balance but we are together na inde asim na bono chi classroom cheito ase togo somia banto technology igo togo soma Zoom na bono through Zoom directly abantu bande bare India abande bare Canada abande bare Kenya Uganda Tanzania bande ga America Rwanda, so all over the place na mtoko mera na at the same time abande bakale kuli lunch abande dinner abande breakfast but we are together singing your technology igo nda tebenga tigato igore wongo bweto ngato some kabisa to some vinte via technology viche kotokonya yeah. Okay, mbia mono asowikira na ase umoroberi wensa kya imambia ya bono na nento gendete gusanga naye asenchira bene kole ninkomanyugwanga nigo mukutano itorabe go kubutererwa kole nento betokanda gusanga asenchira yende kole nento betokanda gusanga naye asenchira yende asigombia mono na gotakira obutuko obija mbia mono sana. May God bless you. Nyasawa awarinde. Thank you. All right. Umuntu mulilia on Ndizi TV ngotebya mbia mono asowikira na asumuroberio wensa kya imambi ya bono mbia mono ase egoto tengera imambi ya bono sabeto gusanga nere Mr. Elvis Omboto yoberega utumanyia amangi anemono igoro yetaro yomurae wense Dr. William Ruto ime yense area ya America ase Kenya bete kwenye
konyorera amange amaya na boigo obiro kwanira igoro yega chibintu bigenda temense icho ya Kenya birengete amangana ye teknolojia na boigo ebintu binde abuno gotumwa kwabanyanyimbo enseria ya Haiti askolende tokotembia mono asota tengere mambia yabono tinkweba komotembia mono ito tukubwaterana nere Frida Kirubo imambia yabono na boigo Abigail Nyanchama obaga kwene kichibicha na boigo amalio gyabere gakubaikira asenchira yobikira tinkubayeba aba kwene kiboigo amangana aya nkoya nyorore asenchira bene gwetera asenchirilia yogotobwata nechibicha bose kamera Stanley Gisairo na boigo Victor Sultan Obangi oba kwene kinga ogokwana no mogene witogoika asenseri America kwa bere gogoikirana asenchira elia yabene kundo mwanchu mulinizi TV abono tugikira omwelio obumuroberi wensaki mambia bono koleningo sabanga kenda gotengera Ndizi TV na bwo obwansu bomusi na abatakeire lituko ligia lituko lya Jumatatu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light